Se kumene mwayatsa kanema ya Luntha ine Moses Magawa ndi Gideon Madzulano ametugirana ntchito pa makina kuti tione kuti kodi ziwiri zitatu Madzulano tikhale tikuchita moyenda motani. Timafuna tikambirane nkhani imene yangochitika masamba mchezo ilimo maso dziko lino likukambirana. Mtsogoleri wa dziko lino walamulira kuti pachitike kafukufuku watsopano wa ndege imene inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Achilima ndi anthu ena 8 kuja kunthungwa kudachitika ngozi, ndipo wina aliyense amakhala ndithu akutsatira nkhani padachitika kafukufuku ndi anthu osiyanasiyana mdziko muno manso ngakhale ni ndege okunja ndi anthu ena samakhutirabe. Ndi pakhala ndithu pakukambidwa nkhani imeneyi mooneka kuti anthu ali mchidwi, anthu osiyanasiyana mdziko muno phatikizapo ena ochita ndale. Ndiye tsopano zamkomera mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti kafukufuku ameneyi ndi kulamulira tsopano kuti achitike. Ndiye ndondomeko yake ikhale yonena kuti ku parliament kuja ndi kumene kukhale commission of inquiry nduna ya zachuma kuti Friday akamabwera ndi chithumba chija kapena kuti national budget mmene mwayikemonso ndalama zochuka kwambiri zimene zikhoza kuwunikiranso kuthandizira kafukufuku ameneyo. Ndiye ife timafuna tidziwe kuti inuyo mukadakonda kuti kafukufuku ameneyi ayende bwanji, akunkuya kuti musakhale andale. Inu mukuganiza bwanji Madzulano? Timve maganizo anzika tsopano. Tafotokoza kwambiri, tifotokozeranso chifukwa nthawi yathu ndi yochepa. Pano tikhoza yankha kuyamba kumva ndemanga zanu pakafukufuku wa ndege amene adapha Achilima komanso ndithu ndi anthu ena 8 amene adatisiya. Mwasula bwanji pala inapa? Ndasala bwino gaino. Ndikuti kumeneko tikudziweni? Amaseko kuzamama. Mutsatira television? Yes, rutsatira ngakhale abayajama simunzeka mugama yankule niwo kuno kwese tinokumva. Pachitika tsopano kafukufuku watsopano president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika alamulira choncho. Tsopano atangolamulira ndiye kuti akunkuyu anapempha kuti mukafukufuku amene musaonekemo anthu andale potengera kuti kafukufukuyu achite ndi andalewo makamaka zipani zosiyanasiyana ku nyumba ya malamulo. Timati inuyo ngati amaseko mwayilandira bwanji nkhani ya kafukufuku watsopanoyi komanso mukadakonda kuti achite ndi ndani kafukufuku ameneyi? Kumva maganizo anu. Kwa kwambiri. Kuyankhula kwa kunkuyu konena kuti musakhala andale. Achilima tikaona adala andale. Ndipo ina adakakhala kuti Achilima si andale sadakamwalira pangozi ya ndege. Ya ndiye tikamakamba zinthu zina kapena kuti akakhazikitsa kafukufuku ameneyi anthu ofunikira ndi amene ayimemenemu osati kusankha anthu abodza ngati zichatidaona mbuyo zijayi. Chifukwa tinkatelo nena kuti usankha apaku ndikovuta chifukwa chakuti munalazibusa mmene muja abodza ofuna kulitengera dziko lino kuchiwonongeko samapetserera kuti ifeyo tipeze bwino kapena timve chilungamo. Komano ndionetsa kuti komiti imene alisankhe ulendo umenewu ikhala yomveka ndipo tisangalala ndipo chilungamo chidziwika. Anthu cholera yapo akunkuyo omwewo ndi amene adanena ndithu ku mtundu wa Malawi nena kuti Black Box tasunga. Ndipo tawaona sajefeka kuira adachita kugona apa masoba wanthu kodi amene acha koma sapenga uchito kugona ugwada kugona athawa chiyani kapena apempha chiyani ku mtundu wa Malawi kuti ayi tikati chite matemo iwo achafuna apise chiyani. Chifukwa zinthu zijanzochita zikiratu kuti MCP idali mission yofuna Achilima uja amchotsere moyo. Ndiye ifeyo tisangalala ngati Amalawi kafukufuku ameneyo akachitika chifukwa china chilichonse chibwera poyera. Alichati chimwendo amene adanena kuti adafuna kukwera nawo ndege ija ndi adanena kuti ndege adzata. Kodi amene adawauza alichati chimwendo kuti ndege adzata ndani? Azikhalemo adafuna akwere nawo ndege ijaso adauzaso chimodzimodzi kuti ndege adzata. Kodi anthu awiri amenewa ndi amene ali mchilungamo. Andi amene adakatenga Black Box kuchikangawa kuti Moses kunkuyu anene kuti Black Box tasunga. Kodi adakatenga ndani kuchikangawa nanga uja adapa 5 million uja ndi ndani?
zimene zakunkula akuzidziwa kapena boma ili la MCB likudziwa china chilichonse ndiye akakunkula akanenolena kuti ayi mmene mumusakhala andale chilima analo ndale iwawo pabwa ndipo mmene muja mumakhalanso nduna zina zidali somuti zidali mmene muzachakwera andaleso ndiye akanena kuti musakhala andale asadzembe kaya tili limodzi m'Malawi muno tiona kumene nkhani imene itere kaya wena amangidwa kaya samangidwa ife tilibe nazo vuto koma chilungamo chioneke. Amaseko mukhale ndi usiku wopambana Kasungu. Zikomo kwambiri. Kupitira kumva maganizo anzika. What's your comment, what's your reaction pankhani mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Isetu mukulankuno kwa wimbe ku Kasungu ye wimbe asinkhali Amanda, comment yanu ndi yotani pankhani iyi? Ine choyamba nena kuti munthu ngati udalipo nthawi imeneyo anthu akukayikira sungasankhe munthu odapange zinthu zimenezi. Iwowo akunkuya akadangokhala chete. Ngati amwene abwera kumenewa aunena kuti ife tifuna tipangenso kafukufuku wina. Iwowo ngati pali chilungamo ngati auze kuti palibe chilichonse chimene chikadachitika. Iwo akadangoti ni mwayi wathu kuti tione kuti chidachitika nchiyani. Chifukwa anthu amatikayikira. Koma ukamati nzako afuna anene kuti ine mfuna nichite izi iwe udali nthawi imeneyo imayikapo mawu vanthu azipitiriza tu ulakayikira. Nkutero tunkhaniyo choyamba tinene kuti bwanji awasiya amene abwera kumenewa amene aunena kuti tifuna tichite kafukufuku. Anthu amenewa amene abwereramo ndiye kuti ali ni chilungamo afuna adziwe chilungamo chenicheni chimene chidachitika ndiye anthu amene akhoza kupanga kafukufuku amenewa iwo akuwadziwa chifukwa chake anena kuti tipangeso. Ndiwo akanena kuti tisayikemo andale afuna ayikemo ndani popeza iwo adakanika kale kafukufuku amene anthu aluwa akayikira naye. Ineyo natero ye ndikunena kuti awasiye anthu amenewa apange kafukufuku wanthu tidziwe chifukwa chimene chidachitika nthawi imeneyi kaya sindiwo kaya ndiyena koma chimene chimadabwitsa nchakuti kodi nthawi yonena kuti mmene ali anthu a dziko lino la Malawi ali mkati mofufuza munthu akanena kuti tikambe tafuna kaye tipanga mala pali chilungamo. Tiyeni tiwasiye wanthu yawa akusankha okha bwinobwino wanthu oti atithandize kuti tidziwe bwinobwino za ifa imeneyi ngati siwo adziwika ngati ndiwo adziwikaso zikomo kwambiri kuno kwa wimbe ku Kasungu tinkhalitsa Amanda asikwa. Mukhale ndi usiku wopambana bambo Amanda tathokoza kwambiri. Kupitira kumva maganizo anzika palaini pali yani mwaswera bwanji? Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira comment yanu ndi yotani pa zimene tikukambirana. Ine ndi khungwa kuno kundirani. Akhungwa kundirande muli ndi flow tsopano tayambani kulankhula akutero kuti ayi ndi bwino asachita andale kafukufuku ameneyi akunkuya atero inu muganiza kuti ndiye ziyende bwanji? Nkhani imeneyitu ndikukhulupirira kuti ndiyachiziwikire kuti kayisatira kuchokera pakatali ndithu. Chakunena kuti munthu wina aliyense ndi wandale chifukwa amakhala ndi mbali imene amasankha kuti imutumikire ngati kapena dziko. Kuti ife tinasankha kuti tizembesedwa ndi anthu andale ngati atsogoleri. Chifukwa chake tithawiira kuti mfundo imeneyi yabwera komano sinabwere bwino chifukwa anthu andale wina aliyense amene ena amatha kusapota chipani kumasanganeni komanso kusapota mtsogoleri kumasanganeni koma wina aliyense ndi andale ena ndale zawo za mumtima zafuna kuti anthu aziwe kuti ali pali kuti. Kafukufuku ameneyi chimene chikungofunikira ndikungobweresa kubwera mafunso amene anthu ena amene anali nawo chifukwa ukayikira kutha kubwerapo potengera kuti iwo ndi andale akunkuyiwo ndi andale ena onse amene ali ndi chidwi ndi andale. Tsono ife tidziwa bwanji kuti awa si andale awa ndi andale chonsecho chimene ife tikufuna ndi chilungamo pa nkhani.
koma ndikukhulupirira kuti pakutapa zonse chilungamo chidziwika ngakhale bezomvesa chisoni zoti achilima tinakonda komano zinachitika izi zatengabe nthawi ngakhale tizadziwa zoona zake sikutinso kuti tibwereza moyo wa munthu ubwerera moyo wapita zomwe munatitha kungoziona kuti ndizomvesa chisoni kuti ndale mpakana kumafika poti anthu kubweresa mafunso opanda mayankho kuti zakhala motani chabwino mina zina ndi zimene tinganene kuti zimene zinapangisa kuti mina anthu azilaizire kuti chipani chimenechi ndiyo mpikisano umene unalipo anthu tizakhulupirira naso yankho lake ndi ayi tsono apanso sitakusowekera kuti anthu ena alankhepo anthu kuti tinakayikira kale kuti palibe chimene anatithandiza akungoyenera akhale kuti awo amene akufuna kafukufuku wawo achitikire asiyeyo sanayi ndi nthawi yopanga kafukufuku anapereka maripoti kada kafukufuku ochuluka motani anapereka maripoti tinamva tinakhala ndi mafunso ena amene maripoti sanayankhidwe mwina apapa mayankho apezeka koma kafukufukuyo apange anthu amene ali odalirika ndi makafukufuku chifukwa sitikudaliranso anthu ena akoti abwere azizatiyankhira mafunso azinthu zoti mwina mayankho ake tidakali nawo konkuno tiyeni tiapasi awawampata anene zimene zeniseni zimene tinayembekezera ndipo nkhani yafika nthawi yake itayimira pamenepo ndikukhulupirira kuti zinthu zabwino zaziya akhungu atathokoza kundilande mkhalendo usiku opambana talemekeza maganizo anu zikomo kwambiri nese zimene zikomo pitira kumva maganizo anzika pa kafukufuku watsopano amene boma lafotokoza kuti achitike akunkuyanira kuti koma asachite ndi andale inu mukuzilandira bwanji mufuna nanunso atapanga ndi ane bwasula bwanji pala inapo chabwino amene ndithu achiteka tione kuena kuti mwina timva mwasula bwanji ndaswera muli live pa Luntha Television yankhulani beni mwamphamvu amalawi amve dzina lanu kumene mwatiimbira maganizo anu ndotani mprogram ino ine maganizo anga ndakuti akunkuyu sana lagwitse okay ya akunkuyu sana lagwitse ubwitsa ganizo ino chifo andale amasokoneza ndi arengera zidani zakale okay tumvetsera ndithu bwana ya ndine magaza kuti zinthuzo ayendetsenda anthu okhulupirika eni chabwino in this case okhulupirika amene mukuganizira ndani poti tikufunafuna maganizo kuti awa yankhula izi muganiza kuti ndani angatipangire kafukufuku amene kuti akhale oganika kunja kuno tili ndi amabungu yosiyana-siyana amatha kafukufuku ndithu wawo wabwino ndema ine maganizo anga ndongoti akunkuyu sana lagwitse kuti osalowe andale koma ayapeze mabungu ena achilungamo ena aje okuti ayendetse nkhaniyo tathokoza bwana dzina lanu kumene mwatiimbira ine ndi gift champion kuti kumeneko kuno kuyedia 23 kulilongwe mukhale ndi usiku opambana apena ndithu ayikira kumbuyo ganizo lako nkuyu kuti musakhala andale inu muganiza bwanji pa line mwasira bwanji chabwino mukayimba tikakuyankhani imaoneka kuti ayankhidwa pompo yankhulani halo mwasira bwanji taswera kuno kayi ndaswera live pa Luntha Television ine Moses Makatudziweni ine ndichakadewere kuno kulilongwe yakupezani bwanji nkhani iyi akunkuya kutero kuti kafukufuku tamulandira koma asachite nawo ndi andale inuyo mukuganiza kuti achite nawo ndani ineyo bwana ndisaname nkhani imene akunkuyuwo akanena kuti asapange andale amene anagwetsa chilima ndi andale kapena ndi anthu otiwapa chifukwa sinanga chilima anali wandale okay ndiri ngati iwowo akunena kuti asapange andale kuti nthawi imene anasankha iwo aye mu-TV amene ankasankha milingo aja anali andale nesa analiso amalawi kuonera kuti amene akusankha iwowo ndiye leroli akanene kuti asapange andale ripoti iyo imene ankatipatsa ndi andale kapena ndi anthu wamba ndiye pamenepo iwowo bwanawo akanena kuti ayi amene apange kafukufuku asakhala andale atanthauza chani ndiyoti pamenepopo tisiya andale kwakhulupirira chimene ife samalawi tili ndi mafunso kumazifunsa ifeyo tanyadira kwambiri kuti kafukufuku waniwani achitike kuti amalawi ife tidziwe choona kuti achilima china achitikira ndi chani
kuti MCV naphada chilima kapena chilima nachitangozi ndizimene tikutabwatise ndewo lero yabwera kafukufuku ya nyuwani ayambe kututumuka anakangodikira kuti kodi amene asankhewo ndi ndani osati kungozika kuti asakhala andale ndoti wina aliyesa amene asankhidwa akhala wandale kaya ife amalawi pakali pano pamene tateremu chifukwa amene tinkalowetsa chipani cha DPP tinkationa kuti iwonda amene alibweretsere chilungamo pa nkhani yachili ndiye akatero asilakwira atisiye aone kuti a DPP asankha ndani kuti apange zimene zoti apange kafukufuku kapena parliament isankha ndani po iwo asatengere kuti mwina pakhala udani ndiye mapeto chilungamo sichioneka kuno ku Malawi mene mumukhala mipingo mene anachitira chifukwa tonse amalawi tikuyembekeza chilungamo choti lidziwe kuti achilima chinachitikira njani black box yo tione kuti anasunga pati tione tonse kuti black box ndi kena kono malipoti amene anarutsa iwowo ndi amene alipo amene apange kafukufuku tiaone kuti akufanana motani kuti ndizoona chilungamo chimaoneka chokhalu pano ndiye asatutumuke iyayi angokhala chete aone kuti anzathuwa abweretsa zotani kuti ifeso takhulupirire koma akamachuluka zoyankhula iyayi asapati kafukufuku anthu andale ndiyoti iwonso pamene pakutsekereza chinthu china kuti iyayi akutseka anzawo pakamwa kuti ife tisadziwe chilungamo kuti zolira bwana sititseka pakamwa ndife pano tikulira ndi asatitseke pakamwa iyayi sonse timayembekeza parliament imene iyinde kuti tani itiuze chilungamo ndi chimene timayembekeza ndife bwana kuti kuti DPP kuchedwa pati kuti lusira chilungamo chifukwa zikatero ifeso panopa tikunena chilungamo mwachita bwino programu ibwana tinene chilungamo noti ifeso tikukayikira kuti amakoti chilungamo atiyendetsera pa nkhani imeneyi kuti ife tione zoona pa imfa ya bwana amenewo ndithuti bwana wanga tathokoza tikumbutse dzina lija ku 23 ine kuno kulilongwe cha Kadewere mukhale ndi usiku wopambana bambo Kadewere talemekeza maganizo anu zikomo kwambiri bwana wanga kupirira kumva maganizo anzika mukutenji pa nkhani zimene tikukambira nazo maswera bwanji madzulo ano Ndaswera maswera bwanji wawa ndaswera madera tikulandireni mukutsatira program ndikhulupirira mfuna kusiwa umene pakhomo okay chabwino ayi ndikuti titenge namene amva maswera bwanji live pa Luntha Television tibule muli bwanji sa ine ndili bwino tikudziweni kumene mwayimbira ndine waiso tipi kulilongo 25 sector 5 kusungwi alright kusungwi sector 5 ine mukutsatira program ndaitsatira kwambiri uchiyambi mpaka napanova what's your reaction akutero kuti musakhala ndale mu commission yatsopano iyi mukuganiza bwanji mukhale yani kuona kwanu onsewo ngandale kupatula silikali okhaja iwo adafera ndale mwatero achilimasa adafera ndale okay akunkuyu ngandale achimwendo banda ngandale koma kuchosa chitozo ndikuchosa ndile musikuti saipe isaipire ipirebe afuna kuti kafukufuku achitike okay ndipo akachitika anthu alankhula zitha ndiri 27 iyeresedwa koma apo zidakuchita konkuzi tidi kunyazisabe mbiri yachani kuti MCV okay andi zabwino ndizoipa zimisikabe chifukwa zimene akutani kuti akuchita iwo zicha okay iwo sakudubuka kanthu oyera kasoyera wera ndi mulungu yekha padziko padzangati padachitika china chake chosakhudzana ndi ngozi imene chayo chidziwika chifukwa alowawa ndi adani awo alowawanso ndi abale awo chifukwa ndi amene afuna kuti awakonze afuna kuti awayipisa anthu ake ndi ati ndi amenewo iwo avomekeze china chilichonse chimene chingachitike ndicho lingoti mbiri yachipanizani kuti ikonzedwe okay chimodzimwecho chinacho osakayika kunja kuti akhale osusa nkhani yakenso ndidi ndimeneyi ndiwo asaime kuti ayi musakhale wandale chilima analimbusa atsogoleri ndikumvetsera chilima analimbusa ngati adali wandale wachipani cha UDM andikuti asogozoka suka mmene ngefe chilima imweyo ndesinoti wandale asakhale munde mukhala ndani chabwino ayi andikuparliament kulibe mbusa ayi onse ngandale ndiye ngati akufuna kusankha mu parliament ndiye achose parliament kuti abwere nacho kuno kumudzi kuti tasankhana ndi mafumu mupite osati ndakasankha parliament imene mesakulu andaloka kwameneko
chona chake nchona kuti mbiri yawo ikome anthu alankhule akalankhula nkhani imatha koma papezi ngonkira kuti iwo safuna kuvomekeza chimene kubisa njani chabwino bitudatogoleri chonde please yaye kunkuyu wangu zichevesa ndipo ateke makutu ateke maso ategule makutu auzimu ndi autukubaya chose angotegula maso akuzimu kuti azingomva chimechi chikale chimene ndi chakonzera mbiri yabwino chabwino ndituti mtsogoleri izizi yakunkuyu asanama iyi chilimana liwandale maisha nilo muluzi adakwati wandu andale ajasilikali ajasituziwa kadali andale situziwa koma chimene tuziwa isa wawa akuchida chulida ngandale parliament nchandale okay zinazo akunkuya avomekeza kuti izi nzandale zviro singanthacheni kuti andale chabwino kuti mbiri yawo itani kuti ikonzedwe chabwino tatero kuti mtsogole tathokoza tikumbuseni dzina lija area 25 Waison tiri kulilongo 25 kunsungwi mkhalendo ku sector 5 mkhalendo usiku wapambana ndipo mbambwa kupitirira kumva maganizo anzika izi zimene timakhala nazo lolemba lachiwiri komanso lachinayi mwasula bwanji madzulo ano matandala bwanji aine wamphamvu kunchisi kuda nirigwa chabwino chifuwa pache chimakugwirani tikambe nkhani imeneyi mwayilandira bwanji vuto lake chifuwa ichi chimabwera mukanguta Moses Magawa kuti mwayankha foni yanga chifuwa chimabwera vuto lindiniwe nkhani nayilandira tathokoza nkhani nayiva bwino zedi chabwino koyamba mangofuna ndinene kuti kuonetsa kuti dziko la Malawi ndalama nzambiri oho makafukufuku amachitika osiyanasiyana okay pamene zimakathera sisidziwika okay ndathokoza kwambiri kune kuti akuti achita kafukufuku wa malemu Saulos Chilima ndimati akumbutsa Malawi kuti tisamayiwala adamwali anaphedwa mwana wa Polytechnic Robert Chasowa kafukufuku adathera mmalere uko kudapita sizidadziwike okay anamwalira wamkulu wa ACP Isa Njaunju anakatenthedwa galimoto kayukayitani koma palibe chimene chidachitika kuti nkhani zimene zija zidathera poti ndipo pesa chokumera mbuzi gunda galu ochite oho dziko usiku wapambana kumva maganizo anzika madzulo ano kuchokera chaku mchitsi mwasulako bwanji palaina chabwino awo akumvetsera ku television titolena mwasula bwanji mwasulako bwanji ndaswera tikanachotsatu palaina apa tinaona dzina lanu kumene mwatiimbira dzina lanu mukona kuno kucholo amgona kucholo ambwanga tipatseni maganizo anu mmene mukuyitsatira program yakuti kafukufuku watsopano amene okhudza ndege imene idapha chilimanda anthu 8 ena akutero kuti imene isachitike ndi anthu andale inu muyilandira bwanji lero ndichiziona oho chifukwa zinthu zinachitika zinapita zinatsogolera akadaipakuti mtinazo mukuzisiyayo kumatsogolera ziko patiraka ndomvetsera mkhale line yanu ikupereka mbayi mavuto sitikumva bwinobwino koma pitizani muna leti kumatakataba kunopeka mikulu pyake imayangu akuti atsogoleri anakaira akalango kubisa chisachitie kati mundale chifukwa kuti abai kati mundale ikaya kuti azikumbana zakabuno nakungozisiya yokubamasogolera ziko basi oh ndito asogolera zinasangane zambiri ni mizigo imene zimakazi bazina zikachitika zimakazi zinakecho zimakazi choko baiwala nayo kuti mina zinazo ango chia zizachitika za taba achifona akauti abaika fukufuku wina ndiye zimkuze wina ndiye asati ngomaka ate pamene cheke cha kumai kuna siku manga na kumaukia ifu nikati intelele basi oho ndiye kumrapa mpewa uzimu opisa muka kumalazi zina zinazungozisia kumana ya kutiziko ita bwani basi chabwino tuthokoze kumva maganizo anu dzina lija dasi mkoza kucholo tathokoza utcholo mkhalendo usiku wabwino ikongwa ndi
Well, kupitirira kumva maganizo anzika ta 20 minutes mu program ino kuti titseke masura bwanje. Asala bwino kalino no. Ndaswera tikudziweni pa line apa. Hello. Tchulani dzina lanu kumene mwayimbira. Titolena apa masura bwanje. Ayi ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira. Ya ine ndine Solomon bali. Phone yanu ili ndi vuto. Hello. Yes, ikumveka mokwera yochika yokha pano yatsika. Mwati dzina ndani? Hello. Okay, ndi vuto la network. Masura bwanje. Ndaswera tikudziweni komanso pamene mwayimbira komanso makamaka comment yanu program ino. Ya ndichula na wandimbira uno mchinji. Kunchinji maganizo anu ndotani? Abanga ndoti ndabuno kuti kafukufuku akitize sokori amahabizwe kumwezi na kutika kuti legeja lijo maso babiri wasogere batiko lino malemo so scouts ino zimabize kusamutendele sinajitika. Nditu. Tathokoza kumva maganizo anu ku Nchinji. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani imene tikukambira nayi pa line apa pali ena masura bwanje. Sasa buno kaino. Ndaswera. Arangolengeza nkhani imene ku parliament uko akunkuya naima kuti ano komano nkhani itayilandira koma isachitike ndi anthu andale inu mmaganiza kuti kafukufuku amene yachitike ndi ani mukuona kwanu. Kafukufuku amene apange okha aku parliament uko chifukwa document amene akubweretsa iwo aja ndi anthu onena kuti dzikoli likhale ngati likugawikana ena akunena kuti nalowa ndale mapanga kampeni chifukwa cha malo aujeni chifukwa cha imfa ya chilima. Ndaomba azisie kumweko apatemba conclusion pakanafika faini. Okay. Ziko mwambiri. Abero nditu kupitirira kumva maganizo anzika. Well, tasandi 19 minutes masura bwanje. Mwaisi apa loud ili kwambiri ili pa speaker ndiye ikumveka pokoso. Ili pa uje. Mafuna ndi yankule motero bwana. Chabona muhango kunzuzu. Choyamba ni madabwa. Kodi kutani kumeneko. Kuno? Kumeneko ku parliament ko ndiku amena kufufuza. Mwangu friend kuti ni bwana makawa kuti ngati anthu IMCP anapotera DPP ngati anthu a UTM adapotera DPP ngati anthu auzaja zake APP adapotera DPP chimene ankafuna kwambiri ankafuna nkhani imene munafusa maganizo kwambiri kwake ndipo anthu amakamba kali akubamo ngakhale ali pabwino kwino ngakhale ku church. Okay. Amanena kuti ife tidachita ichi kuti chilungamo chokhachija cha imfa ya chilima chionekere nchifekidasi ngakhale ine ndi wachipanichi koma njesetse ndipotera pakuti awawa azafukule chabwe zibweka nkhani. Amina kuyankhula zonena kuti iye pasakhala ndale ine ndiona ngati angosokonekera munthu. Akusokonera munthu chifukwa iwo sitina wauze ife kupena iwo kana uzidwa ndi munthu aliyense wanthu amene adawatuma makafukufuku awonse adasankha okha amene wankafunira. Amalawa adayesa kulira kudandala kuti uyu mwamwichiranji iwo sizina kwine mtima. Ndena iwo akamadandaula kuti iyayi pasimusakhala ndale ine mwona ngati tete ngwamvetsera koma ntchito iyo yakafukufuku ichitike ndithu kuti anthu amene adalimba mtima kusiya zipani zawo kukavota DPP cholinga choti moyo wa anthu 80 uzafufuzidwe ndi zimene anthu akufuna panopo ndipo atatero a DPP ni 27 boma basi. Tinenereta DPP tanguti yachita zimene zozo kuonekera poyera osati akafukufuku oti azithira mmalire ayi koma kafukufuku abweretse mali zake azimene apezazo kuzika pambalambanda kuti anthu ako aba DPP tsakwinaso. Koma kupanda kutero ngati nawo siithere mmalire uta kwa DPP kumene kufanto osaje abwerera ku zipani zawo azavota zipani zawo mapeto ake akoza uzakhala pishu kuti chipani cha DPP chitsawineso koma anthu asiya zipani zathu kupota iwowo kuti tichulukane kuti iwowo atifukuzire za imfa ichi. Ndiye ine ndilosangalala atenti wasiya kunkuyu akupanga zandale
chimachita chisoni chimene chinachitika kuti m'bale wathu andapita ndiwafuna ndilekeze pamene paulupamo. Tithokoze kwambiri ya mhango kumzuzu nanonso kubwera kuyikapo ndemanga. Ndithu kupitirira kumva maganizo anzika tipitirebe kumva 15 minutes zimene zatatsala nazo pano tikokere mwaswera kubanja kalaina apo. Ndaswera kainuta bwana. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira comment yanu ndiyotani andale akhale nawo mukafukufukuyu kapena mukhala ngati mmene alankhulira kunkuyu kuti andale asapezeke mu commission of inquiry yatsopano ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wachilima ndi anthu ena 8. Ine maganizo inetu ndione kuti andale alowerere chifukwa achilima anali andale ana amuli aja onse aja ndi andale ambiri aja ena aja ndi sotikudziwa komano andale alowerere afufuze chifukwa ngati salowerera andale angafufuze sonenati ndi bungwe lanji andale ndi amene kuti afufuze tiziwe chione chenicheni kuti ndege inafa bwanji komanso kuti zili bwanji. Ine ndikugwiza nazo kuti andale alowerere afufuze tiziwe chione chenicheni amalawi. Tayamikira tikumusendzena lija. Ine dzina langa ndi Aya Mimilanzi ku area 23 Gologota kuno. Mukhale ndi usiku wabwino. Kupitirira kumva maganizo anzika kwa sawa ndithu 2014 kuti ticheke bwalo lino. Mwaswera bwanji madzulano? Ndaswera bwino kaini mwaswera bwanji. Andaswera tikudziweni kumene mwayimbira comment yanu ndiyotani akhale andale kapena andale asaoneke nawo mu commission yatsopano yochita inquiry nkhani imene ya ndege. Ine comment yanga ndionena kuti ingo kasunga njira imodzi yopanga wesi ndalama ngati zaboma chifukwa taona pangapo makafufu wangapo ngakhale anthu akunja amene anali ndova ku Germany kumene kunapangidwa ndege zotsatira zake sizidasiyana ndi zimene zinatuluka anena kuti inachitika mwangozi zimene zimakhalira ngozi. Ndiye apa tikanene kuti pangeso wina ine sindikupeza nazo or either kapena ngatanga pange andale asakhale mu ndizoona chifukwa apa andale ali mbali zosiyana ndi ena akhoza kungopanga ndi mtima wa ndale chifukwa tikatonisese zikuchitika chifukwa cha mtima wa ndale osakhala kuti chifukwa kuti tipeze thandizo tikakhala kuti tikanakhala kuti tipeze thandizo ndi zinthu zambiri zimene tikhoza kuziyerekeza zimene zinachitika munkhani ena anafotokozapo ngati za yasowa ena otero plus amaji anaphedwanso kumene anesi aja komano mpaka pano sizidaonekeza zochitika ndiye ndiona ngati kuti udale wambiri kuti inquiry imene ikapangidwa ipata malizatso oyenerera sindikukhulupirira ndiona ngati ingokhala njira imodzi yonongera ndalama. Maganizo anga ndi amene wabwana ndikuyenera kuti zipitirire zimenezi. Tathokoza talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wabwino bwana. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika aliyense ali ndi ufulu tayesani kuyimba ndithu amene muli maiko akunja tikuyankhani taona mugogoda kwambiri tiyankhapo mpano foni zakunja. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Mwayitsatira program? Tayitolera ndithu apa pano program. Please muli ndi mphindi yanu kuti mpereke maganizo anu. Mukuona kuti zimene anena kunkuyuzi nzolakwika kuti anzathu andale asapezeke nawo mu inquiry imene yatsopano ya ndege inu muganiza kuti mukhale ndani ichitike motani mwachidule? Komano ndikuona ngati kuti iwo ngati kunkuyu ngati munthu mmodzi amene nthawi imeneyi amapereka information amene anali nduna yozofalitsa nkhani mzimuno mdziko komanso ngati munthu mmodzi amene amatimamvano zinthu zambiri zochitika za ngozi kwa iwo aja akanasankha kukhalapo chete osankha wina chilichonse. Ngati anazoti afuna apangenso afufuzenso iwo aja akanakhala chete chifukwa inquiry ina ijaso andale sanalimo ndi akulesa andale chifukwa chani ikumveka pansi mawu anu otsika help us ndi akulesa andale kuti asapezeke mu chifukwa chani. Iwo ngati munthu mmodzi amene mwina mwake amapereka ma information kumayankhulira amene pajapa ndi akomanda aja akalaji ndikufunira akanasankha kukhalapo chete osayankhulapo kena kaliwonse. Komano kuyankhula kwakuyankhulaku akupereka beka chithunzithunzi kenakake komwe sitingakambe panomba komano akanakhala munthu wina akanangosankha kukhala chete kuti asi parliament isankhe anthu apite kumene kuja akapange akambe kufufuza mina anenera muchito aliyense amene anapekera umboni poyamba kwenye apireso akaperekenso umboni wakewo zinatikhala zinthu zabwinobwino ndikufufuza ndithu bwinobwino kuti zithe bwinobwino ngati akupeza iwo ndi osalakwa sizikuakhuza palibe chifukwa chona kuti achinge kuti ayi andale asakhalemo ayika
wotsane bene kujabana ya ndale ukuthi amene anachita ngozi kwasona iso muntu andale amene sinthawi banka yankula uso na usane so andale china chiso nkajone bine ya ndale ngona ngati kuti akana ngosankha kukhala chete kuti mwana Malawi amene chilungamo chimozo siti tiyambe kwamba bano bankhani tiyambe bano ba debate tiyambe kumasusana kuti aya yakunkuya nkhaza kuti parliament kumasusana izi ndibona ngati pena pakesi siza bwino ayi mango sankhabe kukhala chete kuti tione sogola nkhani tathokoza kwambiri Madera Kasungu mkhalendo wabwino Vita kumva maganizo anzika in 10 minutes tikhato kutseka mulini mwayimba mfoni bwasira bwanji ndaswera lanu dzina kumene mwayimbira comment chanu ndiyo tani mkhanino Solomon Malikeni Phiri kuno ku Lilongwe ya maganizo anga ndikuona kuti kupanga kafukufukuyo ndikosala bwika koza kupanga komano kutitike mwandale ndikuona kuti sibwino okay ya chifukwa kafukufuku anachitikapo kale komano ife ngati anthu omvera yambiri tilina kupatikiza mwandale wenawo kuti kafukufuku sane ndi bwino ndesizoona kuti zengeso andale omwewo akapangeso chinthu chimene andale anapanga sitinapulupire nakayikira ngati akufuna kuti kafukufuku achitike mwina agwiritsa ntchito mabungwe amene sakhala kumbali ya boma akhale mwina oyima paokha chifukwa tikagwiritsa andale adzatinamizaso olo kapena zita zakhaolo ndizoona za anthu ambiri zangotengedwa kuti ndizandale ayi mwina mankho anenemenanene kuti ndege inachita chopangidwa anthu ena adzavomera komano anthu ena adzanena kuti zinthu zandale ena adzanena kuti mwina kuti nene kuti zinthu amini tifananise ndi zimene azathu adapanga kangapo kwasembuyo tikhala kuti mwina tapanga zinthu zofanana ifeyo mwina tichitechi chongokomera ifeyo kapena chongokomera gulu kamene kadzipangewo zimene zingakhale zinthu zabwino kutsogolo kuno zapeze kuti zabweretsanso mwina mavuto ena ngati kudziko ndiye ine maganizo anga ndikuona kuti akati apange kafukufuku agwiritse ntchito anthu apadera osakhala ndale kwa andale mwa iwo inataya chikhulupiriro okay pano makafukufuku angapo amene akhala kuchitika komano mutu wake sumadziwika tikhoza kupeka chitsanzo cha Aisa Njaunju anapezeka anapanga kafukufuku komano ngati dziko tilibe chiganizo chokhazikika kuti yankho imene adabweretsa kuti Anjaunju chinachitika ndi chani tilibe kachasowaso pakadali panopa papita ndithu zakaso zambiri komano chiganizo palibe silinganene kuti chakulu yankho lake ndi ndi zambiri zimene tikhoza kuzerekeza zitsazo koma mayikwaya likachitika mauli khamwe ake samaoneka bwinobwino ndiye andale zochita zawo ndikukhulupirira kuti ndi zimodzi amafuna kuti mbali yawo limene ikhala bwino ndiye apa agwiritse ntchito anthu osakhala ndale ngati akufuna ziziye ndingokondwera kuti akunkhuyu ngakhala makana koma ananena kuti akufuna auze anthu amene akupanga za finance kunena kuti ayike thumba lapadera loti anthu adzapangika kafukufuku ine pamenepo ndikugwira ndazana nazo kuti ndi bwino lero koma opangawo asakhala ndale okay ndithu magazanga namene tathokoza kwambiri kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana zikomo kwambiri nazo mukhale ndi usiku wopambana zikomo nzika kupereka maganizo awo pa zimene ndithu tikukambira nazo chuka ndiwo ali palaini mwasula bwanji tatolayina pamenepo mwasula bwanji well timve maganizo anu ndikuti kumeneko chabwino zimene timaletsazo kuti tizimvana pa foni pa direct ndikayankha zonje inonso kuyankha mwasula bwanji palaini apa chabwino titolayina mwasula bwanji tikudziweni bwana dzina lanu ine ndi Mr. Kudzawa kuno ku Lilongwe kulilongweko tiyende bwanji ndi nkhani imene mwayimvera ine ndiyankhula ngati wani ngati nzika komanso osasankha mbali chabwino bwana mwindifu ndimakhulupirira zoti anthufe tikalonjeza kwambiri ndale timatha ndalija zimatiloka kaganizidwe ka zinthu okay so ntchito ilipo apa ndionera zoti ndiya straight pali anthu amene anataya amuna wawo pali anthu amene anataya mwana wawo azikazi wawo amuna wawo uncle cousin mangoyankhula kunena zoti just because ife tili affiliated ndi mbali inayake yachipani without thinking about anthu amenewo ndimaona ngati Amalawi sitikupanga bwino now chachiwiri ndichi ngati tikufunisisa kufuna
tikufuna chilungamo kuti chiyende ngati madzi. Sitima silakalaka kukapita kutsogolo katsekera magolo. Ngati ukudziwa zoti wewe sunatengepo mbali, ngati ukudziwa zoti wewe palibe china chichosiwa clean. I don't think so it's a high time kuti tiyambe pano kuna zoti ayi akutaja musapange akuti apange kapena ndrama zitele. Two previous inquiries anachitika zimene chasamachita ulere kunali ndrama koma sitinamvepo kapena ina television kuzipanga televise kuti ayi ndrama izimakuti zinali zabwinobwino. So now Mr. Kunkuyu ndayankhula ngati a brother wathu ngati anali anduna akale tinatha kuamvetsera timatha kuasatira matipasa information ayi black box ijausadandaula chichonse chili mmalo zinthu zimene zense tinayiwali tilipo. So ngati akufuna kuti chilungamo kapena nkhani idzathe asamange asapita kutsogolo nkuthamangiro chakuti ayi chapina ayo ngati ali bwinobwino palibe kuwalozazala mali zake atusa koma akayamba pano kamene maona zoti ayi izi ndi ndale omwe pali anthu ena ake afuna amvetsetse amene mamuna wawo kapena mwana wawo kapena amayi wawo anapitira ndi zinthu zomvetsa chisoni kwati ayambe lero is trade. So chomwe ndingayankhula nchonena zoti inquiry iyi even kwa amene akupanga wachonde isakhale zomwezo zomabwereza atutatopa ndi zinthu zobwereza amalawi panopa tinatsuka isakhale izo zeno zititenge ndrama zambirimbiri ndikuononga mukudziwa zeno ziti ma-end results adzakhaso ma-results ake osauzeka but tufuna results yoti ikhale tangible kuti by the end of the day anthu tidazoti okay fine tonse tidzafa koma ndikudziwa amene anafera m'bale wako it's very important. So nimaona ngati awa Kunkuyu awakhale ka agent palibe walozazala asachito kuyankhula amene wasani information yambiri yoti adzadivasa because tikusunga ma recording onse amene ankayankhula mabwera pa TV ngati yo yankhulira boma lapita licha. So sana atiyeso kuzayankhula kulitsutsa boma licha linkayankhula ine ngati woyankhulira boma andale wasakhale kapena wasakhale tinamveko nawo panopa sayambe zimenezo zakhale chete chichonse chingachitike siyostiwa and chomaliza ndisana iwali bwana ati kungali zomwe zikuchitika zomwe zichitikisa za inquiry izizi zakhale zobisika cause inquiry akupangira amalawi. So ngapanga kale mwayi onena zoti kaizekira pa TV tizapanga follow sizomati wina wakazikangada ukapanga kusenzera jisiki ndrama zomwe gwisire chino ndi za amalawi anthu afuna information ndi amalawi. So zinthu zizi zakhale pambalambanda kuti nkhani zaikambe once and for all. So for the new government, you know, a big up for them kuti abweresa nkhani kuti anthu achiri mwina mitima ya anthu ene khale kopani. Tathokoza bwana mukhale ndi usiku wopambana. Zikoma amene ndithu kupereka maganizo awo tatsala ndi 3 minutes anthu atatu nkutheka 1 minute mwaswera bwanji. Ndaswera mwaswera bwanji chimakawa. Ndaswera bwana ndikuti kumeneko dzina unotupa cha kunyanja uko kusalima kusengabe kuti simbani zonse zimene tikukamba pano muzitsatira bwanji mukaona inuyo andale akhale ndi cholankhula kapena kukhala nawo gawo limene la new inquiry choyambira tinetokuzidwa president kuganizira zoti nkhani ipite ku parliament. Kwa munthu uyu anali wandale abwana kwina kuli konse kumene mungapitise nkhani yokhuza zinthu za ndale amathana ndi andale okhaokha. Parliament muyandayisatira bwinobwino nkhani palibe wachulidwa mukuti ayi wewe wapanga chakuti koma ndikudaba kuti Kunkuyu wacha ayi izizi musatere fazilo wandale akuzidabwa chifukwa chake nkhani jatinaisata kumayambiriro mpaka na mita fikale ona taona ifeyo mabungwe osiyana akupempha kuti kuchitika inquiry mpaka na inquiry janachitika outcome yake sinamveke kuziko kuti chimwe chikuchitika pa njani. Ndio lero ya president aipempha nkhani yakuti pitani ku parliament ko mukakambirane mukasankhani makomiti kumene koko muone kuti ziko la Malawi likufuna no limve cheni sizandali yayi iwo katenga zandali azisiye uko komano panopa agwirire ntchito anthu a Malawi kuti tipeze chilungamo pa ifa imene chayo. Lero lero Kunkuyu samazidabwe yayi akuti pasatu mafuso opanda nawo masala chifukwa cha ndiwa kuna zizembazemba atapazembezembe pamene papa yayi nkhani ija ikambite parliament ite ikatha kuti anthu amene akuzowa zinthu zija bwinobwino koma anadi sala anthu amene ajawo kaitandwa bwinobwino akafufuzidwa chinthu chachiperekedwa chona komanso anthu kuti ali apa tononge misonkho ya Malawi sikononga misonkho ya Malawi mainkwari zamachitika anthu amapasudwa chona chakapasudwa mthu chamakhala chete ife timafuna kuti nkhani ija ikhale ndi koja komano asathawithawe apapa yayi ife tikufuna kuti chilungamo chioneke. Ndisu bwana Makawa. Tathokoza kusalima tikumbuseni lanu la pansonkho lija.
ngati zinanga pa sonkho ndi David Chia kuno kusenga pe kusalima mukhale ndi kuna usoko njia kwene kwene tathokoza mukhale ndi usoko pambana niso chitira kuno chimakawa zikomo the very last caller tione pa line up mwaswera bwanji masura banja mara bwana ine ndaswera tafika kuti dzina comment yanu tsopano timalize ndino mwambiri kuna miyango Blanda Tani tiso pokoso tima sadira program tiri munjira ndiye msatu nenye kwa paya chabwino patikalipire ya aku nusa chimene likuchiona apa chimene chakula kwambiri ndi double standard akulu amene wachifuna kuti tionesesa pa poyambirira pacho anapanga inquiry koma palibe amene anati uyu ayi anasankha okha andale chani palibe wina aliyense amene anauza kuti pangani uyu tengani uyu kapena ayi so pano akubwera kuyamba kukachingira pasogolo pali mkulu ina amene wayankhula pamene pakuti asachingire kusogolo mkulu amene wayankhula ndizoona zimene akuyankhula ndizoona sakuyenera kuti athamangira kunkuya akachingire khangati alipo achula kapena kuti mwakuti palibe ya wachula iwo anakhala munthu wanzeru anakakusankha kukhala chete aone anzawo zimene akufuna kupanga koma osati kuti auze anthu kunena kuti ayi uyu musamuyike wandale kodi anthu amene ankasankha anthu amene achasanala ndale mesanala anthu andale kodi anthu amene akasankha nthawi imenechi pamene paja sanayuze ndalama sizinagwire ntchito kumkwale imenecho ndoti sinagwire ntchito ndrama sanagwiritsa ntchito ndrama anagwiritsa ntchito ndrama koma nanga ndani amene anayankhula wina aliyense alipo amene anayankhula pali samamva anthu amadandaula izi ndizi kudandaula anthu koma samamva ndagonthi osamva ndiye pano asachuluke nzeru asiya anzawo apange agwire ntchito imene analephera kuti iwo kuyigwira amalawo anthu ambiri akudikira ndi maso ndithu awiri onse kuti amvesese kuti kodi chimene chinachitika kwenikweni ndi chani ndi asachingira anthu yayi kunena kuti achuluke nzeru kuti ichi zisandati paja mwakuti amene wakhale chete tathokoza ndithu bwana wanga usiku wabwino usiku pambana mukhale ndi usiku pambana una miyango zikombwambirira thokoza zikomo amene ndithu ndomaliza program ino zimene tazipeza program ino anthu asemphana ndi anthu ochuluka asemphana ndi maganizo ako nkuyu akuti akunkuyu isiyeni nkhani iyi mukhale chete chifukwa chakuti sadatchula wina aliyense akuti nkhani zinza ndale ndipo analipo ndandale amene anatisiya onso ngandale namwa iwo ndipo ipangire hando malingana ndi mtsogoleri wa dziko amene wafotokozera kuti parliament itenge dongosolo limeneli kuti mchipanimo atoletole wina aliyense wa mchipani zipani zosiyanasiyana kuti apange commission ndipo ena anena kuti chimene chimadandaulitsa mdziko muno mainkwale amachitika ambiri koma sitimadziwa kuti athera pati. This time around akufunisitsa anthu atadziwa kuti kodi zithere pati nkhani ngati zimenezi. Ena anena kuti kunali bwino ngozisiya chifukwa zikhoza kutithera ndalama ndochepa amene anapereka maganizo amenewo koma ambiri ananena kuti go on, let's have this inquiry once and for all. Ndipo ena amene anandipasa chidwi komalizira kuti zimene zikhale live pa television zizonse zimene muzikambirana kankwale kaya mtundu wanji kumeneko muonetsetse kuti this should be live pa television, mukambirana chani, muonetsana chani, zinachitika motani, kukhangati ndendende chi dashboard. Ine ndi Moses Magawa ndisunthe pano sankhule zambiri kati zimene zikhati uzitsatira kuti ziyenda mwa mtundu wanji. Gideon Kachala ndamene ogwira ntchito. Stand by for our news at 7:30. Program ngati ino ibwera